No supak men. No supak men. Nang tani gogel ang seran moto. Kaila mane ngom ami kangkoro bí gíbonam tani kídí kangkoro gonggap dan ge gakir dok edgap gela ngom gada bomkan. Hello Mising appíng Mising kumbasu ngok Mahatma Vlog YouTube channel sokké. Odokké jihetu nolu mélokon kobong kapala dungapé pura mane video ektangko viral la dung. Buari néng akola mane milbo tani akom míro ukum talelo goru dém kampé démna dunam video ko. Asolote, kapidom bínyigandém démpénamé porikan. Aropoi bínyigané méngkam sudakan sé video jorite nolu kinpa ekung. Full details mane sé video jorite nolu kinpa ekung. Édé buari né déla bík milbor kangkanopé lusutak. Édé video clip dém nolum léngkan bipé émna médung. Appíngé video clip dém ajuko kalík bolai. No supak men. No supak men. Nang tani gogel ang seran moto. Kumpasudung Mising réngam appíng news channel lopé. Nolu kal dupé video viral la buari lover émna seksekai video viral dung seksekai. Seksekai ami lukang émna ngom ludak seksekai ami lukolokam sogap tong émna viral dung. Odokké sekoin kinmapé édémpé video dém viral la dung. Nolu kingela viral nam dé aidak, odokké sekoin jaga dém sin térém pamapé viral la dung tani kídí dé. Odokké ngo jaga dém ngo age lubisudung, jaga dé hol Gogamukh Moinapora Tiniali sé. Gogamukh Moinapora Tiniali. So ngo dukan ko bil dudak, ngo dukani é. Dukani do, dukan lo tani appíngé gado, dukan lo tani ganam na bulu édémpé itang dé, karon édémpé inam mane bulu ngom aima méla itak, démné kori dé ngom aima méla démtak, bonnam ko bigela. Dukani ngolu sé Tiniali sé tinta ko dukan do. Tinta dukan do ngolukké so dunama bajak imara, 1-1.5 bosor, mane 2 bosor ko imara. 2 bosor ko iyeng abai pak 2 bosor ko imara. 1 bosor 8 ma édémpé bulu idu bapai. Odokké édémpé al dupona dukani ala, bikhekhkoi appíng miyang bí kuliyala dupona dukani bí agot do atorop dungai. Atorop duné dukani dé, bikhekhkoi bí pang ngom aima méla. Dé jat jaram bonnamam bigola tani. Édémpé mane ngo dukan gingala 1 ma pasot dokké bí ngom bonnam bibom kabo. Bonnam bibom kabo édémpé rendi modak, bepar modak, poisa ladak amém. Édémpé ngo pa anyi mapé lupai boni, amém ngo édémpé iko suda émna bí bonnam bigom ka. Customer légang, odokké ngom direct pé lubom kang, customer ngokkém rodamam tobo. Bun tani dé kangkan na bíkkot gara, ngokkot gama. Yami ko appí bíkko kora gara émna bulu bí ngom luabom kang. Édémpé lubom kang odokké Moinapora néng kídí do akang bíkkoro boyokosto gamné néng, ebo na jene ba bí gomana do, bí gan kídí do mane bí doying kí gobida. Édémpé telné, édémpé rendida, édémpé igora, édémpé dogora émna bonnam bila. Édé néng kídí do ako okole okole seksekai kolo dolung lo lugolang kula, édé mung ami ako nanye talla talla. Sekai milbo tani tanné dé aro mélang okkolong nombor magora, édémpé gang gora, édémpé poisa imil para émdang émdang ngom kat gora, lugora, édémpé igora ngo, édémpé ila. Bol bosti pé édémpé idak do. Ngokkoro gang dukan dopé, dulu dolung olo Moinapora tani, milbo tani gamulo. Édé tan néng kídí dé, gan tani kídí dém néng kídí dé, milbong kídí dém. Lamtíré geng kamunsul, dém kamunsul gukuna, ngo sin ngo gamik sok sin ngo kabe, suda édémpé kabe. Dém kamunsul ida. Odokké édémpé ila bonnam pala pala bonnam bitil dula, eko dina ngok mamoré ngok tani sokké, mak bodé orang baidé. Ngok bai, tani sok baidé. Bí ekdin ko ngom phone gelukan. Yungné no édémpé ami aipé menggora émdang malang, édémpé Moinapora dokké, ngopak ami nem luma bona tani ako. Tani dém aipé mora émdang malang émna luka. Odokké ngo édémpé ludang. Oko ako ngo édémpé mamunu ludang. Édémpé kapil édémpé agom ludang. Sék édémpé ludang émyémílo dé tani lungabda émna ngom ludang. Odokké émpé mílo tani dém lang né édém goglík topen. Bulu ngom oko purubem bilain émna ngo luka. Goglík topen ngo bulum aipé merang ngulo ngo bulu poisa lana karan ta émda. Émpé mílo ngo namgoro aipé bipé ngo goglík to ngo bulum jodi aipé mílo ngo poisa ngokkolok la, ngo bíkkolok langka mílo bísin pela paye. Odokké ngo jodi poisa soisa ko lanam ko katang mílo. Bulu bisar, ngo bisar ko sarbité émna ngoluké, ngoluk mamor émna, bík mamor émna kai, ngok mamo na bíkké kai, oka ma bai. Mane luka, ngoluké sé bí tani sé garan ko luka bisar ko sarbité érém érémpé amme lubaddung, ibaddung. Kanam tani dém érémpé bonnam dém bila bila dunggela dunggela. Kara aro ako dukanik tangko gang ginyangka. Dukani dé ako ngolu current dém bima layé, current dok légangé ngolum aimam méra. Aimam méra mane dukani dok logoto bohut bar mane kajia. Mane current dém ngolu 5 pé bipotungai, bulu lukang 5ma pasot do ngolu consumer iyé 5ma légang bipo émna. Buluké latrine kama, tubewell kama, oddíng durang dém ibore. Odokké current kama ngolu appíng current dém bitungai, latrine lo tayé memoragai, asé mursu moragai. Odokké édém pidak do. Bulu édémpé mane current dém bila ngokolo 1ma ko aidok toli gela, 2ma 3ma dokké mane bulu dol nebo kokkomé lur toson. Mane bulu gong kap mane ikang. Bulu kapé mane bunyi bunyi milikang. Milila odokké ngok lugam ngom tatsutan bro ngok luga gal dura. Édém pidak do ngok luka. Émpé lukang. Baiya, ngok gum no édémpé ida do, oke tora tura sugela gira sugela ngom no édémpé ludak ge émna. Édémpé ludak do, hei lumang lumang émna odokké bulu sukang odokké rehi nai kabo. Odokké mane édémpé kato no édém bidang mane édém pila ngo ekdin ko lukabo na, émpé. Baiya, nolu 1ma légang émna ka, oke consumer dém nolum bitagane, oke current dém, nolu 1ma pasot do consumer iyé émna ludaga mala. Consumer dém ito borké semmo solo romna dum dong office lo ken complain iyé. Nolu sé doctor romdung émna ngalang ammel iyé. Nolu agi mosu tobo émna ngo current dém lutto na, ngo lapang ma. Odokké mane édémpé luton émna direct pé bulu bolok current dém bulu dukan lok tiksa to, tiksang gela odokké. Akon dukan dok current dém tikto, tik gela odokké ngo kérém bupak bura gala bita. Ngo korém school ke garo kulo ngo kari suru bona. Odokké édémpé bupak bura gala bita. Labi gela odokké ngo ngoluk tani luka bulu current dém édémpé lutto nam lapak to. Lapak gela odokké asi dém hin bolok gakang ko. Odokké mane lupo suma bikang. Odokké lupo suma bigela. Ao sé barandat gelen pé mulo, ao dém sin mane ngo kangkot kamot do dampu papam ni gorang, ned. Kape kampi gorang man go okai man go pa gola kama, kangkot kamot do murun mokela, kabla gara kung ao odokké. Am mane ao sokké kala ma ibong kang. Édémpé ila ila odokké ako ekdin ko émpé lukang. Ngoluk tani dém goglen nanggela morik kang milbore. No, odoi dém kaman siapa, ngolu okai ka. Odo sin mane ludak milbore. No bole ngolu na, bunyi odoi na milbong dém kaman sul ludak na. Ngolu ka dilo sin ngong milbong dém marum sin bul dikdang na. Bul gemun sutul ludak. Odokké édémpé ila mane, ne okai dé lukang milbore. No bole ngok na milbong dém kaman sunam gemun sunam dém no ngok agom dém ami kon lugo pone se. Poisa bita gam na luto. Édémpé ita gam to, émna korém lumo lumo gel dém bom ka. Dém bomna odokké rong ké damian bomna, damian bomna. Ore ako Badoli okai amin dém ngopak lukurana lubido Badoli émta aro tupi ganare. Damnare. Damnare. Tupi ganare bí ngom 1mar hagote. 2mar huwa gene. 1mar hagot do bí ngom kabo lango ani mab lubisudu. Bí ngom dadagiri dekaila buluké Moinapora area ngam na. Pastor dadagiri dekai made. Pastor bí ngom phone phone na ami kolong number bibile sin. Ore kontia na nengure. Oke, kontia arang na dukani nengure kongkere. Odokké ore nengure ngom ekbar kol dagai nom bí aipé mera gomda gomna sin ngom lubi dagai. Ore tani aipé mera gomna nom ludak kaluk suda gomda gomna hin ngom leg agot to potom garak do ngom du oro. Luposul dudak do ngom lubi dagai. Odokké ngo tani dém ngo ore kuduko ngo ait baila luposuma. Odokké mane lodém ngoluk dukan do bikat gela gala édémpé number sambar dém. Bal na bok langgela ngom phone phone na bí ngom. Aiman baka koki aipé mera émna bul demalila bí ngom luda. Édém sin ngoluk tani dém lubisula ngoluk tani bím kalu mangai. Gangoi mo kumanga be ngoluk dukan do. Odokké eko dina mane ngok tani kamarak do tani anyam ko gawom gela. Dada oke dadagiri dekaila mane ngom ami kangkoro bí gubonam tani do kangkoro gonggap dan ge gakur do gedgap gela ngom gada bom kang. Ani suma belum lubi dubon upa ga kope ani ebon donge porang na. Odokké édémpé ikang oro ngo sampak lok bím ngo damka, sampak lok dam gela ngo sin tuka. Tugela odokké ngo luka ngo case biyem na. Oro luka no case bita, case bita ko ngolu Moinapora area ngo, ngolu Moinapora sam Onmanda police. No case do kope eku koribo nuware émna lupak to de. Lupak lo odokké ngo inda case bita mun sunam da iyela bím sin ngo tutak bora damtak bora iye ko boyang émna ngo. Moin tuto bona, mapak to bona. Oro bo case binam kam hampi isin naya porok ke ngo édémpé. Moin sula ngo mapak to, ke ngo kinsu to ma, ke ngo okole gepele sula ko bí ngom ruksuma, o luposuma. Okolai karaggom sin luposuma beriksuma édém pillungai tani. Odokké jetia ghotona dak yumaro bí dukpí duksot bí phone bitak, bí gípíran gela mane ngom aiman jega bok aiman agom luge lugela tuwa bomdung lamtoro bí ngom. Aiman jegaro ngom bolok tudak, odokké sok ngom tasla okai sémpé nubomdung émna nubom né pigela ngom yum gopa gorak bí, édémpé gak gorak, édé tani dé. Édémpé na ghotona dé ikan, odokké édém appíng tani kídí supak Facebook lo katoné, Facebook lo katoné, édém ngom viral la dung, oinu oinu pé ngom ani dukdung abu aiman pottém edit gela líkdung. Odokké aiman potté, édémpé aimang aimapé amin lukgel dukla dung ko émna sin sépsékai ludung amin lukka émna imdung, okoin amin lukma ngok milbo sém nolu tatsulayépé bar lubiyépé lumto. Ké nasa, jitu lutana appí aro, etang ore kiba bhul mura luma, aro agom lutak, nolu sin atsukin mayoka édé agom dé aro émna, video viral aro émna, সম্পূৰ্ণ মিছা, কাৰণ এঙা কেতিয়াও এইটো হ'ব নোৱাৰে, কাৰণ এঙা মোৰ পুৰা সম্পূৰ্ণ বিশ্বাস আছে। Aro বিশ্বাস la silo pong dunia ayal dubodung. Édém bulu jiman viral jat pé video modakom nolu বিশ্বাস kom no. মানে অলপো সন্দেহ কৰিব নালাগে émna kumpa sodung. No bisa korok doyong idopé. Ké ko ngokko supak bale school ém gíl dungai, school ém gíla ilung area do bo dui okam kan. Ko sok lagangai ngopak turé, ngo turai dulu mangai kintu ngo tani sé ngom raki raki dula. Ao sok lagangai turpa émna. Ao sok lagangai turpa émna. Apa ngo sémpé supak ko turé ghotona supak ek mangko besi kawang supak ko mane video viral. Buluké Moinapara area ngo school ém bitagai ko ém. Odokké ngok tani sém sin bulu démpé papa émna ika, oro gípírak do. Ghotona dé idak pasal ngo phone ka, ngo jenete mobile ém pipu sugel panggel ngo phone ka, baba ngom ségul moke bo lomto lomto émna. Oro dukpí dokulo ngo tani gípíl karo kulo, oro ngok tani dé luka. Sé ko sém ngo, no konal ngo lukan na, sé ko sé কেতিয়াও বেয়া কাম নকৰে, বা এনেকৈ ngo সদায় pé jonsul lubo, ধৰক, angé bíro ভাইটি হিচাপে ngo সদায় pé ব্যৱহাৰ dubo, buisinam pé dunia ngo ব্যৱহাৰ dak, ngo অসুবিধাত pa dagai bím. কেতিয়াও এইটো বেয়া কৰ্ম নকৰে। হয়তো চিগাৰেট ko বিড়ি tídak, এইটো মিছা নহয়। Tíné tani to tai tíye rubo. কাৰণ tídak মই মিছা বুলি নকওঁ। কিন্তু এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত অলপো নাযাব, আমি মামাই আছিল, এনেকুৱা ল'ৰাই নহয়। Aro ngolu aiman ajona ngolu jonmangai ngolu, ainam pa jondang ngolu. Odokké ngok tani sém bulu démpé papa émna. Édém bulu tana aku ngom démpé papa idang mane bulu. Prothom pé démpé papa émna agom pola. Ngolu agomai lumotomang ngolu. Agomai bitomang. Mane finishing do. Odokké video do ngolum lusumonam dé. Bulu lamté démgel démgela murong ukum aro murong ukum kari korokké ngolum video do viral pé émna bolo, video banai pé émna bolo gibo gela. Olo lamtola agot pé pesu pesu mola, yeru dokké iye lendo pé korom démpong kabo. Odokké ngom, aro okai lunara, okai tugo pagola, bolok tudak sok, yub gora aro pigela, pesu mogel lumota. Ngoluk lukam polo lulang, olo kintu ektang agom lumur mulo, nolu okole dagom turpama, odokké olokké basil gílen dakogom ladupé. Dhemaji road do pamul, Dhemaji road do nolum gari lok dukke, Dokwa road do pamul, Dokwa road do moke, Lakhimpur road do pamul, Lakhimpur do moke, NHPC road do pamul, NHPC road do moke, kintu ngok sokur agote nolu sin lenna maye dead kori dim émna. Bulu luka. Mane warning dile. Ngolum, okai ngolum édémpé lumogela, morgela, video dém, édémpé lumogel bulu viral ta. Bol bota pé, germanang gertang émna bulu, lumogela manta video viral mata. Odokké ngok milo hém rajat pé lugora. Ngo supak pé jidin ngo turbo sullung ngokké no ayo ayala. Okko sin supak bonnam pangkemang. Aro এনেকুৱা নহয়। বিশ্বাস lang ayal dubonan. Ngoi bulum ngoi sini supak buluk লগত bulum okko sin na ngo bulu dak ngo mote একো complain নাই। Odokké Mising réngam nolu tu tattoibopé édé buari néng aro bík milbodok agom lunam kídídém. Nolu mémura méla duyoka. Édé jitu buari nédok logot lo tani ako edgap gelam démta gané. Bínigan néké oko relation sin kamang émdak. Séko sin bhul bujiyoka. Longko kobong video dém kabek tíla dung ngolu Facebook lo, YouTube lo appíngé kayek tíla dung kintu ngolu ayopé doyidém kinpí mangai, kintu hupak full details ém kinap kangkubong mane, kapidom buari dé mar topanapé porikaji full details ém hupak kinap kangkubong. Details ém jonai kunam légangpé siroko video sém jonai takge. Odokké émpé sékom sin ipé lagimang émna médak. Karon poinom ménggomapé, bulum kangkanopé tura dumotoka émna médak. Karon bulukké sin jibon ko dung. Koyo, jihetu buari nédé lussoi takgai. Sipponamé dubong émna, kintu édé ajin kokang ko bíkké dung, nolu video clip do nolu kabegé dupé kowa dém, odokké, édé kowa dok loipak bí mane turla dung émna lusudak. So, amik jibon édémpé sékoin borbad bipé lagimang émna médak. Odok médak ngoluk Mising somaj kídísé édémpin tanié dekkopé dung. Sékaiyém sékai nakamsula mane édémpé, amik jiboné borbad binam dé aipé mane, bhul lagam na ngolu médak. Édé bisar kídídém ngoluk TMPK tanié kangkanopé gíkumsugel bisar dém sarbipé lagidak. Édé information dém jonaikunam légangpé sé video sém bonaitongkung noluk légapé. Odokké video sém appíng share biyépé émna akang kadung. Odokké séko séko ngok Facebook page dém follow maraji sé description bo link ém bilatak, appíng gíala follow bilangka. Video kídísém ngo YouTube aru Facebook doin upload dak. Odokké Facebook page dém sin sé YouTube sém kabai adak ji Facebook page dém sin appíng aya biyépé émna akang kadung. Video sém bojéko arai moge mabong. Mising ram ure Mising ram turi ariye.